denggan mardalan, i ma na hupatas ulaonta di pamasu-masuon sahat tu tingki on. Di las ni rohanami, ro ma punguan-punguan manompaki, manang na songon dia pe di angka dasar angka rumah tangga, na sian dos ni rohanta, saluhutna mangkorhon las ni roha ma i, mangkorhon tu na uli na denggan, anggiat ma tong di anakkonta manggirang sian na dao, manjou ma tong sian na jonok, di tangiangta tu Amanta na martua Debata. Jadi asa dohonon ma songon na nidok ni natua-tua. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Sai nangkang saur matua ma inang patogu-togu pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Songon i ma di anakkonnami pengantin ate. Di sukacita yang pada hari ini kita nikmati dari kebesaran Tuhan. Kami dari punguan Borsak Sirumonggur dan na marompu-ompu parlas ni roha. Di las ni rohamuna i, sahat ma songon na nidok ni natua-tua, asa nangkaning arirang ma inna tapeak di tonga ni roha. Badanmuna ma tong na so ra sirang, tondimuna hot marsigomgoman. Asa binsar ma mata ni ari, boltak ma mata ni bulan. Sai tubu ma tong di hamu anak na malo martahi dohot boru Sipuji Jambulan. Laju-laju, perahu laju, laju menuju ke pulau impian. Semoga rumah tangga sampai ke tujuan, sebab ananda takut akan Tuhan. Betul. Sahat solu, tinogu tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong diramoti Tuhan. Jadi amang pargonsi nami, tangkas hami sian punguan laho pasahathon tumpak pangurupion tu hasuhuton bolon. Aha ma hita? Anggo sa anakhonki do hamoraon di ahu.